Haluu, Makeup by Timut tikilluaritsi. Ullumikkuuna isikkoq ajornanngitsunnguaq ulluinnarpalaartoq takutilaannguassavara. Snapchatikkut apersuisartorujussuugama aamma video siuliani oqaatigisareerpara arlaleriarlunga. Snapchatikkut apersuissallunga malinnaasunnut ilissinnut iluarisartorujussuugakku taamaasilluta kommunikerilaarluta tassa attaveqaqatigiilaarluta ilissi takorusutassinnik sanarusuttarama immiusserusuttarama taamaammat Snapchatikkut apersuissallunga pingaartilaartartorujussuuara. Snapchatikkut malinnaalersimanngikkuit malinnaalerniarina Katinnguaq 1990. Taamatut-una Snapchatikkut allakkama allamik immiusseqqaalaarusullunga qalipaatigissumik sanannginninni. Taava imanna akisoqarpoq: Kiinaq ameq ilusililaaginnarlugu, qalipaatinitsilaaginnarlugu, taavalu isit qalipaatai sakkukitsunnguussasut kisianni suli qalipaateqalaarlutik. Taamaammat una isikkoq sanasimavara. Una isikkoq qanoq sanasimaneriga takorusukkussiuk, una video aallarteriarutsigu. Makeup looksini suniluunniit qallukka siulliuttuaannavippakka. Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersut qallunut tarnutai atortuaannavinnikuuakka kisianni naggataatigut imaannarsigami allamimmi akikinnernik nassaassarsioruma pitsaaqataanik. Taava maannakkut una misilittarlugu aallartinnikuuara, taannalu ColourPopiminngaanneersuuvoq Precision Brow Pencil. Qalipaataata atia Cool Cocoa. Qallukka pinerit tamaasa nalinginnaasumik ersaritsittarpakka. Takusinnaavasi qalloqarpianngilanga, qaamasorujussuupput, ersarittorsuunngillat allanik naleqqiutissagaanni imaluunniit inuit ilai eqqarsaatigissagaanni ilai qallugittorujussuusarput, kisianni uanga qalloqartorsuunngilanga. Taamaammat qallut pinerit tamaviisa ersarittuaannarput, misigisimasarpunga ersarittariaqartoq uanga nammineq isumanni. Naturaliorpalaartut angujuittorujussuuakka, taamaammat ullumikkut takutilaannguassavara qanoq iliortarnerlunga. Aallaqqaammut foundationililaannguartarpara qalluma nalaaniittoq. Ukioq kingullermiugunarpoq YouTubereq Makeup by Anne. Taassuma qallui kusagisartorujussuugakkit, taava step by stepiutai qallunut pillugit immiunnikuugamigit. Taava takullugu taamaasiortartoq. Nammineq misilikkakku iluarinaarakku taamaammat taamaasiortuaannavippunga. Aallaqqaammut foundationililaannguaruma annikitsuararsuuvoq aajuna. Qalluma nalaa qallilaaginnassavakka annikitsunnguamik. Taamaasilluni qallunut tarnut atuligara assigiiaarnerusumik aamma isikkoqarniassammat. Malugisarsimassavarsi qallukka pinerit tamaasa imaluunniit isikkumi malunnartorujussuusarsimassaaq qalluma taninneri assigiinngitsut, kisianni tassa nalinginnaasorujussuuvoq kikkulluunniit immaqa qallut assigiitseqqeqqissaarsinnaanngilaat immaqa. Kisianni uanga nammineq qallukka assigiinngereeramik una kipparinnerujussuuvoq, naaffiata nalaaniittut ingammik ukua malunnartorujussuupput. Taava una soorlu ammalornerulaarluni. Taava sapinngisara tamaat tanittarpakka assigiilaartinniarsaralugit. Qalluma nujaarai. Nujaaqqat qummut illaaqqaalaannguartarpakka ataaniittut titartaqqaarniarlugu. Taamaasilluni aamma takujuminarnerussagami sorlerminngaanniit suullu nalaanut titartaassanerlugu. Qalluma qeqqata nalaani aallartittuaannarpunga, maanngaanniit aallartikkusunneq ajorpunga. Nalinginnaasuminngarnik qalluma naaffia sinnilaannguartarpara, oqaatigereernittuut uanga qallukka ersarittorsuunnginnamik, taava nuannarisarakku qallut takinerulaartut maanga nuannarisarakku taanna anguniartarpara. Maanngaanniit qalipanneri ersarinneroriarlutik, maanga aallartiffiata tungaanut ingerlagaangama una pensile naqinnginnerusarpara. Ataaniittoq titareeriarmat maannakkut qulaanut ingerlaqqissaanga. Qeqqata nalaaninngaanniit aallarteqqaalaassaanga. Qalluma ilusissai titartareerpakka maannakkut taassuminngaanniit pensilimik immiinnassavakka. Takusinnaavarsi qalluma aallartiffiata nalaaniittut sunngivippakka, tassani alla products atorumaarakku, qallut nutannguit allat atorumaarakku. Maannakkut børstiusataaninngaasiit illaaguteerartaanik qallut nutannguit akulerussuutilaannguassavara annikitsumik. Qallunut atortakkakka assigiinngitsut qassiuppat? Sisamaapput. Taamarsuusariaqanngikkaluarpoq kisianni takutiinnarpara uanga nammineq iliuseriaasigap. Taassuminnga pencilimik tanereeraangakkit. Tullinnguuttoq atortagara unaavoq Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq Brow Powder Duo imannak isikkoqarpoq. Taarnertaqarpoq taavalu qaamanerulaartunnguaq. Taanna atussavara qalipaataata atia Ebony, qanoq taasarnerpaat, Ebony. Børste tigussavara alla una Zoevaminngaanneersuuvoq, 317 atussavara. Taavalu taarnerminngaanniit aallarteriaruma tigusiffigilaarlugu. Titartarnikuusara annikitsunnguamik ersarissaqqilaannguassavara, takusinnaavarsi qallukka pereeraluarlugit kisianni suli maani qalipaateqannginnersaqalaarpoq. Taamatut qalloqarpiarani ersarittartorujussuugamik taamaammat assigiiaarnerulaartunnguamik qallukka tanikkusuttarpakka. Concealer sunaluunniit atuinnassavat, illit nammineq iluarisat atuinnariarukku, uanga Tarteminngaanneersoq Tarte Shape Tape Contour Concealeri atussavara qalipaataata atia Light Sand. Qallut ilusilersornerani børstimik imaattumik atortuaannarpunga, amitsunnguaq concealer børstimik atortarpunga. Taamatut tigoriarukku pigisat arlaat iluarisat. Taava arriitsunnguamik kukkuneri piialaassavagut concealerimik, kusanartumik isikkoqalertissavarput. Maannakkut qulaanut ingerlaqqissaanga foundationiminnermillu qulaaniittut torersalaannguarlugit. Allamut ingerlaqqitsinnanga naggataagallartumik una atortarpara, una Maybellineminngaanneersuuvoq Tattoo Brow. Børstitaarai sisamaapput, taava piviusorpalaartunik qallunik titartaasinnaavugut. Taanna qalluma aallartiffiata nalaata tungaanuinnaq atortarpara. Kiinnannut ingerlaqqissinnaanngorpunga, concealeri atugara uterfigeqqiinnarlugu eye primeritut atorpara, taavalu pressikkanik pudderinik qallilaannguarlugu. Maannakkut primerileriaruma una uterfigeqqilaannguassavara, iluarisara, nuannarisara. Tassaavorlu Ole Henrikseniminngaanneersoq Banana Bright Face Primer, taanna pitsaaqigami. Pumpit marlupajaat atortarpakka. Qungasera ilanngutilaannguassavara, aamma tamanna annikitsumik foundationilertarakku. Tarte Timeless Smoothing Primer, poorinnut aasiit. Taamani 2017-imiugunarpoq, kiisa puigorpara. Aallartilaarnerani YouTube aallarteqqaarakku eqqaamassavarsi una first impressionsimik immiunnikuugiga, tassa misilittarlugu ulloq naallugulu atorlugu takuniaannarlugu amima qanoq igineraa. Taassumali kingorna imatut atoqqittorsuunikuunngilara, ullumikkut uterfigilaannguassavara assut pissangagaara qanoq ikkumaarnersoq. Una qaamanersaarsaata ilagisaat pisiarinikuuara qanormaa una atilik, 05 Light Beige. Takusinnaavarsi qungasima nalaaniittoq amiga assigiiaarnerusoq kiinnanniit. Amera kiinnanniittoq amera aappalunnersaqarpoq, taavalu pooreqariarama sorluma nalaaniittoq manna aappalunnersaqartuaannarpoq peroramali. Taamaammat foundationisitillunga qungatsinnut misilittartarpakka qalipaataa qungatsima nalaanut assigiikkannernersoq. Taava una ajorpasinngilaq, neriuppunga takussavarpummi atuleriarukku. Qangarsuarli una misilikkakku pissangagilaarpara. L'Oréaliminngaanniit iluarisanninngaanniit kinernerujorujussuuvoq una. Una L'Oréali imerpalalaartukasiugami kisiannili assiisarnera torraasorujussuulluni medium til full coverage. Soorunami eqqaamanerulaarpoq kisianni aaqqissaginnarsivoq. Qalipaatit tulliuttua taarpallaalaarpasikkami uannut. Taamaammat qaamanersaa pisiariinnarpara bronzerileriaraanni aammalu singorsaatilereriaraanni aaqqissaginnarsivoq. Ukiut marluk matuma siorna atortagannaarinikuusakka uterfigeqqilaannguassavakka, taava una aamma atussavara, Maybellineminngaanneersuuvoq aamma Instant Anti-Age Eraser. Eraser? Concealer. Susoqanngilaq. Yes, aana. Una concealeri aamma iluarisorujorujussuunikuuara. Kisianni una pisiareqqinngiinnarsimagiga naluara sooq puigortuusiinnarsimagiga nungummalli qangarsuarli ukiut kingullerli nungummat pisiareqqinnikuunngilara. Una foundationi qaamavallaaqaaq, annikitsunnguamik cream foundation stickimik taarsalaannguassavara contourissutitullu atorlugu. Tassa imaappoq amera ilusilersulaannguarlugu. Iluaqutaassaginnarsivoq una qaamavallaalaarami. Immaqa foundationit marluk pisiarisimasinnaagaluarpakka Maybellineminngaanneersut. Taavalu akulerullugit immaqa ajorsimassanngikkaluarput, tulliani misilissavara aappaa taarnerulaartoq tullia pisiaralugu. Wet n Wildiminngaanneersoq svampi atornikuusara uterfigeqqilaannguassavara taavalu foundationimut contourissutiga akulerussuutilaannguarlugu. Kiinnama sinnera ukuninnga setsiinnarpara, Colourpopiminngaanneersuupput No Filter Setting Powder. Ullumikkut pissarsiarisariaannaat atorniarpakka, tassa illoqarfinni pisiarisinnaasatit sapinngisara tamaat atussavakka. Hi. Awkward. Editeerininniuna uterfigipallalaarusullusi una eqqaanikooriarakku sapinngisamik pisiarissariaannaasasi uani videomi atorniarlugit. Taava uumap immiunnerani niiamik piginnittoq ittu Womanniunikoq maannakkut niianngornikoq. Tassaniikkamik makeup produktit Wet n Wildiminngaanneersut taavalu Elf Cosmeticsiminngaanneersullu tassani pigigamikkit. Videop uuma immiunnerani allaffigigakku qulakkeerusullugu Kalaallit Nunaannut nassiussisinnaanersut. Taava video naammassereeriga aatsaat akigami aanngooq nassiussisinnaavorooq. Taava linkia ilanngullugu allakkumaarpara kanunga, alakkarniarisiuk. Kalaallit Nunaannut nassiussisinnaanerarpoq taanna piffissaq imaluunniit periarfissaq atorluarlugu maanna ilanngutilaarniarpara, imatut sponsorigaanngilaq kisianni makeupinik siunnersuisinnaarusukkama aammattaarlu pisiarisinnaanngikkussigit qanoq periarfissaqarnersusi periarfissanik tuniserusukkama. Suu, videomut ingerlaqqeriaruk. Taava ullumikkut una bronzeri atulaannguassavara Maybellineminngaanneersoq City Bronzer. Qalipaataata atia Light Warm. Taamatunaasiit siutima nalaaniit maanga ulussama qeqqata nalaanut akulerussuullualaassavara. Ammoorpallaassanngilara, singorsartarfimma nalaanut akulerussuussavara. Singorsaatini marlunnik toqqagassaqarpunga, Wet n Wildiminngaanneersoq taavalu L'Oréaliminngaanneersoq. Sorlertooruna. Una pinkiuneruvoq, unalu peachiunerulluni. Ullumikkut una atuinnassavara, L'Oréaliminngaanneersuuvoq Life's a Peach. Taavalu bronzerilerfinnut akulerussuutigalugu tamaanga tarnussuullugu. Ukiorsuaq issitseruttornerata nalaani iikkanni pinnersaatikka nuannarivippakka. Aasarpalaartut pakkalukka qalipaatigisut. Ukiorpalaartunik nassaaraluaruma aamma atussagaluarpakka. Ulussama nalaaniittut manna ataaniittut torersalaannguassavakkaasiit, ilumoortumik pisariaqarunanngikkaluarpoq kisianni makeup rutininni taanna iliuuseriaaseq pigilereerakku pinngitsoorsinnaavallaanngilara. Ullumikkut isikkoq ajornannginnerpaaq, kiinnap ilusaa ersarissisilaaginnarlugu taavalu annikitsunnguamik isit qalipaatililaaginnarniarpagut ullumikkut. Taava bronzeri atugara øjenskyggitut atulaannguassavara taavalu isima ilusai ersarissalaannguarlugit qalipaatinitsilaaginnarlugit. Unalu børsti atussavara Sigmaminngaanneersoq Tapered Blending E40. Isimalu naaffiata nalaaniit ammalortuliulaanngualaariarlunga isima aallartiffiata tungaanut ingerlatissavara. Assiliivik qanillisilaarallarlara, isinut qalipaatinik allanik pissarsisinnaanngikkuit imaluunniit ajornannginnerpaamik isikkumik sanarusukkuit, bronzererisat aammattaarlu singorsaatigerisat øjenskyggitut atorsinnaavatit. Taava ullumikkut taanna aamma takutilaannguassavara. Singorsaat atugara uterfigeqqilaannguassavara taavalu qalipaammik ilaqqilaannguarlugu tamanna uisoreersaama nalaa peqittarfiata nalaanut qummut qalipaammik ilaqqilaannguassavakka. Maannakkut Morphe JH30 atussavara. Taavalu una singorsaat tigusiffigilaannguarlugu. Isima qalipaatai annikitsunnguamik ilaqqilaarusuinnarpakka. Qalipaatiginnerpaaffissaa isima naaffiata nalaaniitikkusuppara. Taava isima aallartiffiata nalaaniittoq sorpiassanngilara, nakisissanngilara. Qalipaat ilaqqinngikkaluarlugu børste qalluma tungaanut qummut ingerlaterusaassavara titarniliorlunga aammattaarlu ammalortuliulaannguartarlugu. Isimaatai pineranni taamatorluinnaqqissaaq isiuinnassaanga, isima naaffianiittut ersarinnerussapput qalipaatai, taavalu aallartiffiata nalaanut ingerlaninni qalipaataarutsikkiartuaartillugu. Hej. Hej. Pisiniarata. Asavakkit. I'm recording a video. Halloolaarusuppigit? Huh? Do you want to say hello? Yeah. Nueriarit. Hej. Qiviarlugu assiliivik. Hej. Apa. Pisiniarata. Kinalugu? Ataata. Kisimiata. Susiniarlusi? Pizza. Pizza? Uu, mamma. Og vi skal hygge os. Naammassilerpunga. Ja. Qamungartukkulu. Bye bye. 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 Matu malulluassavat. Highlightertinnanga, aammattaarlu mascarartinnanga. Amera kiinara setteqqaalaassavara. Una atussavara Wet n Wildiminngaanneersoq Photo Focus Natural Finish Setting Spray. Seqqarnera sakkortunaalaartarakku ungasillilaariarlugu. Wet n Wildiminngaanneersuninngaasiit atulaannguassaanga. Ukua highlighterit marluk pigivakka. Mega Glow Highlighting Powder. Ukua qalipaatit assigiinngitsut marluk pigivakka ukuusut. Precious Petals taavalu Blossom Glow. Qalipaatit atukkakka kissalaarneruriarmata eqqarsarpunga una Precious Petals atorniarlugu. Kusanaq. Asu, aalajangiinnaqaanga aamma una atulaarniarlugu Blossom Glow, Blossom Glow. Taanna maanga tungaannaanuinnaq atulaannguassavara annikitsumik. Taamatut qaammarsalaarniaannarlugu. Isikka taamaatiinnarsinnaagaluarpakka, kisianni nalunngilarsi nuannarisartorujussuugiga qillalaartutaqalaaraangata uisoreersaanniittut. Taava highlighteri atuinnassavara una Precious Glow, nej, Petals. Taavalu tamaanga tarnussuutilaarlugu. Sooq pinerpoq uanga nammineq isumanni isikka taneqqatillugit taamaatsinnerani qillertutaqalaartikkaangakkit tulluarnerusaramik uannut. Imatut matsiinnavinni atornerminngaanniit. Blenderigama børste atugara uterfigeqqilaannguassavara taavalu manna akulerussuutilaannguarlugu. Highlighterip aappaa aamma tigoqqilaarpara taavalu isima aallartiffiata nalaaniittut highlightilaarlugu. Mascaralernerit tamaasa una qaqortoq atoqqaalaartuaannarpara taavalu aatsaat panereeraangat mascaramik qernertumik nalinginnaasumik mascarerlugu. Una qaqortoq atukulaarpara, uanga qimerissakka aamma torsusuujunngimmata qaamasuullutillu. Imatut ersarittuunnginnamik takisuujugatillu, taava una iluarisarakku assut qimerissakka tallisittuusilaartaramigit saniatigullu torsorpasitsilaarlugit. Lancômeminngaanneersoq Hypnôse Drama Waterproof atulaassavara. Vandfastinik uanga atortuaannavippunga isikka qulliliujalaarsinnaasaramik, taamaammat vandfastit tatigineruakka atussallugit. Immaqami lipglossilerallarneruma isikkoq naammassilluariarpat nutsakka aaqqereeriarpata imaassinnaasoq isumaga allanngortoq. Una Dioriminngaanneersoq lipglossi atoqqaalaannguassavara. Pinkiulaarpoq kisianni imatut ersarinnerpaanngilaq pinkiunera aappalaarujuttuunera. Makeup looksini sanasarnikuusanni imaluunniit sanariikkanni takusariarparsi Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq atortuaannavikkiga qallukka inissinniarlugit. Pitsaasorujorujussuuvoq kisianni aamma una oqaatigeqqilaassavara akisugami. YouTubekkununa isiginnaartarnikkut una paaseriataarnikuugakku hairspray aamma atorneqarsinnaakutsoorpoq. Naluara sooq taamanna eqqarsaatiginikuunnginneriga eqqarsarlugu, joo, uffami aamma qallut nujaapput, tassami inissinneqarluarsinnaakutsoorput hairspray-imik. Aamma una oqaatigilaassavara Clear Brow Gel-iminngaanniilluunniit hairspray pitsaanerusarput ilaatigut sivisunerujorujussuarmillu ataneqqortunerusumik qallut inisseqqasarlugit. Taava takutilaannguassavara ullumikkut qanoq iliortarnerlunga. Qallunut illaaguteerannguamik peqaruit engangserluunniit atoqattaarsinnaasat saleqqissinnaasat taamaattut atuinnassavat, taavalu hairspray tassunga illaaguteeqqamut seqqaannarlugu qallutillu inissiinnarlugu. So, inisseriikatapput. Ooreerparpassuit atortariaqanngillalluunniit qallut inissinniarlugit. Una pitsaagaluaqaaq kisianni akissakitsunut imaluunniit oorinik atuivallaarusunngitsunut siunnersuutigikutsoorsinnaavara hairspray misilissagit. Nutsakkaasiit imusaannarpakka, ajornaqaaq alutorinermi taamatut nujakilluni. Imusut nuannarisarnermi aamma uanga, taava maannakkut stylerlugit imusarlugit arlaannilluunniit ilusilersorlugit sivikinnerungaarmat nuannersisiinnarpara imusarlugit. Kisianni maannakkut ingasanaartorujorujussuuakka. Kimununa assingusoq. Taamaasillungalu una isikkoq naammassiinnaqaara qalipaatigissunik sanajuareerlunga ukiutoqarpalaartumik sanannginninni Snapchatikkut toqqaatitsigama aajuna isikkoq takorusutarsi, neriuppunga takorluukannigarsi eqqorsimassagiga. Qimeriaasaleqquneqaraluarpunga kisianni mascarinnaq atussagiga toqqaasut imaluunniit akisut amerlanerpaarpaajoriarmata taamaasiuinnarpunga. Imaallaat aamma foundationerisannik aammattaarlu concealererisannik alianaalaarpunga. Taamatut takorluunngikkaluarakku video ingerlassasoq, soorlu siullermeerpalaarlunga foundationinik concealerinillu atuinissara. Taamaammat foundationererisara qaamanerulaannguarpoq, kisianni ilaatigut tassa taamaattoqartarami. Taamani aallarteqqaarama kukkulaarsimagaangama videoluunniit narrugilaarsimagaangakku ikkunni ajoraluarakkit, maannakkut Akuerinerulernikuuakka kukkunikka tassami soorlu imatuunngitsoq perfektioqqissaartoqarsinnaanngilaq immiussakka perfektioniusimmaangerlaat. Immiussakka perfektioqqissaarsinnaanngillat kisianni akuerinerulernikuuara kukkulaaraluarlunga soorlu foundationi eqqunngilaarpat arlaalluunniit kukkussutigilaarsimagukku suli ikkussinnaavara YouTubemi. Ila, ajunnginnerusarpoq nuannernerusarpoq. YouTube sivisuumik ingerlatilerlugu taanna ilikkarnartorujorujussuuvoq. Kippareqqissaartariaqanngilagut. Kisianni suli uagussuserput atorsinnaagipput. Taannaana uanga unamminartilaarnikuugakku qanoq pissuseqarnissara. Maannakkut isumaqaruit aallarteqqaarama allaaneruallaartunga. Kisianni tassa assiliivimmut isiginera ajornannginnerutilernikuuara, soorlu uangaanera atornerulersinnaanerulernikuuara. Siullermik aallarteqqaarama kipparittorujorujussuugama taava video killornerani killornilipparparpassuit uneqattaartangaarama, qanoq oqalussanerlunga, qanoq oqaluttariaaseqassanerlunga nalusangaarakku. Maannakkut sungiussingaarama assut iluaqaaq nuannersinerunikoorujussuuvoq immiussisarnera uangaanerusinnaagama. Assut iluaqaaq. Ajunngilaq. Oqalugiallarpallaalertinnanga aasiit tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye. Taava malugisarsimassavarli. Malugisarsimassavarli. No. Au! No! Matukulaariarlugu qanoq. Foundationilu concealer sooruna oqqarluinnaavittartunga immiussilerama. Instant Anti-Age. Oh. Ukiut marluk matuma siorna. YouTube-ikkununa isigittaartartikku.